بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Si ti donn enn parmi zot enn som milion roupi pou li deklans enn travay, enn komers. Apre enn letan, sa dimoun ki gagn milion la, li'nn fayit. Kisannla ki merit det blame? Se limem. Li finn gagn enn rises parey, pa finn konn devlop li. Me limem ki merit blame. Par kont, enn lot ki'nn gagn milion, li'nn konn travay, e li'nn fer bel progre. Nou, insan ki pe viv lor later, Allah finn donn sakenn parmi nou enn bel kapital. Al devlop li, al fer progre. Ki kapital? Se letan ki nou pe viv lor later ziska nou lamor. Sa letan ki nou pe viv la, toulezour Allah pe donn nou 24 er tan. Koumanier pou servi sa kapital la ziska nou lamor? Koumanier pou servi li? Get kouma bann kafir dan lepok, dan Lerop pe fer. Servi li parey kouma bann la. Oubien, nou servi li dapre fason ki nou Kreater finn fer nou kone. Allah subhanahu wa ta'ala, li alimul ghaybi wa shahada. Li konn tou kiksoz. Kiksoz ki pou nou invizib, pa kapav kone, li, li konn tou. Li konn tou konsernan so bann kreatir, pa zis konsernan dimoun. E an partikilie sa ki konsern nou, dimoun, Allah konn tou konsernan nou. Nou pase, nou prezan, nou fitir. So konesans anvlop nou lavi net. Me kan enn Bondie koumsa, li pe montre so bann kreatir, so bann insan, get kouma to viv pou to reisi dan lavi. فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Dan Soura Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala ti'nn fer konn sa bonn nouvel la depi komansman mem, ler insan finn vinn koumans viv lor later. Ki ninport kan enn gid de mwa, Allah dir, ninport kan enn gid de mwa vinn ver zot, ninport kisannla ki swiv sa gid la, فلا خوف عليهم. Li pa pou gagn okenn lafreyer. ولا هم يحزنون, ni li pou sagrin. Enn gid ki Kreater finn prepare. Kan li'nn fer koumsa, depi premie zenerasion dimoun ki finn vinn viv lor later, sa bonn nouvel la e sa verite la finn kontign akonpagn lavi dimoun ziska larive di profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donk, insan ki oule benefisie avek so lavi ki li pe traverse lor later, nek li ena pou swiv gid so Kreater. E pou nou, lepok ki nou pe viv, gid la se Koran e Hadith, parol e aksion Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah pa finn ansegn nou, pa finn dir nou, swiv tel gid spiritiel dan Lafrik, swiv tel gid spiritiel dan Lenn, swiv tel gid spiritiel dan Larabi. Allah pa'nn dir sa. Me li pe prezerv sa gid la ki apel Koran, e osi lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe et prezerve, afin ki ninport ki dimoun ki oule konn servi sa kapital letan ki Allah finn donn li la, Koran la, li la, e Hadith osi, li la. Ki res pou fer, nek nou bizin donn nou lapenn, donn noumem lapenn, pou al kone ki ena dan sa Koran la. Donn nou lapenn pou nou kone ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn dimoun par so parol e par so aksion. Ala travay, zefor ki nou bizin fer pou devlop sa kapital ki Allah finn donn nou la. Si vreman nou oule benefisie sa kapital la, al fouye dan sa Koran la, al swiv bann leson konsernan Koran, aste bann liv ki explik Koran, e osi seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn kite, so parol e so pratik, nou pran depi la, dan sa de sours la, pou nou devlop sa kapital ki Allah finn donn nou, seki apel letan la. Sinon, reflesi bien, ser frer, ser, nou pe gaspiy lavi. Si nou al rod pou aprann kiksoz pou met dan nou lavi pratik, nou pe gaspiy lavi. Kouma boukou bann ki ena non-mizilman pe fini enn bon kantite letan dan aprann avek bann kafir. Petet preske nou tou kone ki kantite letan enn bann ki ena non-mizilman, zom oubien madam, pe asiz devan lekran toulezour, 2 zerdtan, 3 zerdtan. Ki pe aprann? Ki pe aprann? Eski pe aprann kiksoz ki profitab? Pou kone ki ena dan sa Koran la, pou konn lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou asiz devan lekran toulezour, pa enn fwa par semenn. Nou tou konn sa tre bien. Sa maladi ki afekte boukou parmi nou la. Konbien letan pe asize devan lekran? Ki li swa bann ki zot panse zot relizie, bann ki panse zot relizie, me zot pe donn zot letan a bann kafir, zot pe donn zot letan a Saitan pou aprann kiksoz ki pa ti bizin aprann. Bann ki pe fer sa erer la, finn ler pou korize. Finn ler pou korize, al rode kot pe partaz konesans konsernan Koran. Al rode, pa asiz dan lakaz, fer demars pou aprann sa ki ena dan Koran e sa ki ena dan Hadith. Sa pou profit nou boukou. Pou profit nou sirtou pou nou axirat. Wal axiratu xayrun wa abqa. Allah inn fer kone sa axirat ki pe atann nou tou la, li pli bon. Allah pe dir, sa axirat la pli bon. Li pli bon ki sa dunya la. Li pli bon ki sa zoli lakaz ki nou finn gagne la, si Allah finn donn nou. Pli zoli ki sa loto la. Pli bon sa ki ena dan axirat. Wa abqa. E so dire pli long. So dire pli long. Si enn parmi nou li reflesi pou li gete limem, eski li pe fer vre preparasion pou axirat? Eski li pe fer sakrifis pou sa zoli axirat la? Apre ki Allah inn fer kone, wal axiratu xayrun wa abqa. Axirat pli bon e axirat pli long, so dire pli long. Ki sakenn parmi nou get dan so lavi, pran depi gramatin kouma so lizie finn ouver, ziska leswar. Konbien lertan, konbien minit, konbien segonn ki linn fer bann aksion ki pou profit li apre lamor? Nou tou konn tre bien. Kan enn dimoun posed enn lakaz beton, de letaz, trwa letaz, ki kantite sakrifis li bizin fer? Sakrifis letan, sakrifis lenerzi, aksepte bann problem, aksepte bann fatig pou li gagn enn lakaz beton. Konbien zour li pou viv dan sa lakaz beton la? Zoli lakaz beton. Posib 1 an, posib 5 an, apre, pe aret viv, pe kit laklev, zot bann ki vivan, li, li pe al anba later, li. Pou aranz lakaz la, konbien letan sa finn kout li? Petet 5 an. Depi kan li pe ramas larzan pou fer sa konstriksion la? Petet depi 10 an. Ramase, ramase, rente. Linn fer tousala pou viv dan enn lakaz pou 5 an, 10 an, apre kit li la pou bann lezot, li ale. Koumsa mem si li ti interese pou gagn zoli loto, enn zoli loto, ramas kas, linn travay boukou, linn travay overtime, ziska linn gagn kas pou aste enn zoli loto, li kontan dan so loto, li pe asize, pe kondwir. Konbien tan? Kelke zane apre, kit loto avek beta. Ale. Konbien zour finn rinte, finn fatige pou gagn sa kas la pou aste loto, servi li enn tigit, apre, e al anba later. Pou sa ti letan la, get ki kantite sakrifis dimoun dispoze fer. Me pou sa letan ki pe vini apre lamor la, pou sa axirat la, pou sa long axirat ki pe atann sakenn parmi nou. Me pou sa, ki sakrifis pe fer? Nek fer sink fwa namaz, ase? Fini? Sa mem sakrifis? Lir de trwa paz dan Koran enn fwa par semenn, lir san konpran, sa mem tou. Sa mem preparasion la sa. Apre, tou letan pe met dan galoup deryer dunya. Gagn malad latet akoz dunya. Gagn problem akoz dunya. Parski dunya la zoli pou insan. Ki nou reflesi. Ser frer e ser, gete sipa eski nou pe vreman fer bann preparasion neseser pou sa long e zoli axirat la? Si nou pe fer, bien bon, remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Sinon, pa kontign mem lavi. Reflesi, Allah finn donn nou lespri ki fer? Nek pou ramas lor, nek pou get kot pou fer det pou aranz enn zoli lakaz? Non, li bon. Si nou pe servi nou lespri pou nou ramas dunya, li bon. Me pou axirat la, ki bizin fer? Pran lespri la met dan pos? Get par exanp, si ena enn maryaz dan lafami, ki kalite preparasion fer? Enn kouzinn pou marye. Enn kouzinn pou marye, ki kalite preparasion? Ki kalite lespri la pe pans sa maryaz ki pou ena la? Ki linz bizin aste? Kan pou ale? Priye kan sa zour la vini. La nou kone bizin fer sakrifis pou enn maryaz ki nou pa pou gagn nanye nou, nou bann invite nou, pa pou gagn nanye. Me se pou sa nou lespri okipe avek sa maryaz la e nou pe fer sakrifis. Me pou axirat la, pran kont bann frer e ser, lavi ki Allah finn donn nou pou viv lor later, enn lavi serye sa. Pa get bann dimoun kouma pe amize lor dunya. Allah mem finn fer kone dan Koran, "Fala taghurrannakumul hayatud dunya." Napa les lavi lor dunya anbet zot. Napa les lavi lor dunya anbet zot. Nek vire tourne, nou fini asiste enn maryaz, apre enn mwa, ena enn lot maryaz. Apre de mwa, enn lot maryaz. Lespri avek lamizman. Fode pa ki nou viv koumsa. Nou bizin al maryaz, sirtou enn maryaz ki pe fer dapre Koran e Hadith. Nou bizin asiste. Me fode pa ki nou lespri zis avek lamizman, avek distraksion. Non, seki pli inportan ki sa, nou lespri bizin okipe avek ki pou ariv nou apre lamor. Kouma nou bizin viv lor later pou ki nou pa dan difikilte apre lamor, parski nou tou, krwar, pa krwar, nou ena pou releve apre lamor. Sa Allah finn promet nou e li pou realize. Nou dimann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki Allah fer nou pran kont, ki Allah fer nou pran kont sa axirat ki pe atann nou la. Pena dout, bann nou fini lavi lor dounia, nou pe travers par laport de lamor pou nou rant dan axirat. Li pa enn zistwar sa, enn verite sa. Enn verite ki toulezour nou bizin de trwa minit omwin pe pans li. E pou bann mousalli, zot ena boukou minit pou pans lor sa. Pou bann mousalli, parski enn mousalli ki fer namaz sink fwa par zour, konbien fwa li resit Souratul Fatiha dan namaz? Konbien rakat li fer, e dan sak rakat ena Souratul Fatiha? Dan Souratul Fatiha, ena enn ayat ki fer li raple ki li pou al prezante devan Allah. Maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin. Malik, se Allah ki pou pran kont. Yawmuddin, Yawmul Qiyamah, pou pran kont avek tou insan. E sak insan pou gagn swa rekonpans ou pinision. Kan le mousalli pe dir sa, e li kone ki li pe dir, pa nek li pe resite kouma peroke. Me kan li kone ki li pe dir sa, li pe rapel limem kouma azordi mo pe prezante devan Allah pou priye li, enn zour mo pou prezante devan li pou rann bann repons. Bann Allah subhanahu wa ta'ala pou kestione kouma finn viv lor sa later la. Kouma finn servi sa kapital ki finn done la. Allah pou poz kestion. Maliki yawmiddin. Kan enn mousalli, gramatin tanto, li pe fer namaz, e li pe lir Souratul Fatiha, li pe rapel limem, li ena pou al prezante devan Maliki yawmiddin. Si li kone ki li pe dir, gramatin tanto li pe rapel limem, e eski li pou persiste dan dezobeisans Allah? Li pou kontign asiz 2 zertan, 3 zertan devan lekran pou get bann kafir donn demonstrasion dezobeisans Allah? Li pou lir, li pou kontign lir bann larz, larz lagazet? Samem mousalli ou dimann li, be, to ena tradiksion, signifikasion Koran dan to lakaz? Non, pena. Bann lagazet, e bann vie lagazet, enn tay la. Liv ki ti bizin lir, sa la pa pe lir. Parski swadizan, pena kas, oubien pena letan. Li pa pe fer ditor limem sa kalite insan la. E anfin, nou dimann avek Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou nou pase, nou tou finn fer boukou erer dan nou lavi, e ki Allah subhanahu wa ta'ala ed nou pou rezone, ed nou pou servi nou lespri, pou amelior nou lavenir. Amelior nou lavenir, nou letan ki reste pou viv lor later, pou nou prepar enn zoli axirat. E anfin, nou dimann avek Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala gid nou tou. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki Allah fer nou profite avek sa kalite konsey ki Bhai Parvez finn donn nou, sirtou konsey ki prepar pou nou fitir, prepar pou sa lavenir ki pe vini san dout. E nou ankor ena kapital, kapital la avek nou, 24 lor 24, nou kapav prepare. Me Shaitan ki anbet nou pou fer nou bliye sa lavenir, sa fitir ki sir pe vini e sertin nou ena pou al viv lor la. Demann avek Allah, ki Allah, pou lafin de sa konferans la, fer nou profite, omwin si nou kapav retenir sa konsey ki Bhai Parvez finn donn nou la, se prepar pou nou lavenir, prepar pou nou fitir, e kapital la dan nou lame, personn pa kapav anpes nou pou prepar pou lavenir. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma rasanble nou isi, li rasanble nou dan so paradi, inshallah. E toutswit, inshallah, nou pou pas a rezolision e distribision bann sertifika, e apre sa, bann adam pou fer klotir, inshallah.